Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut ini adalah jurus dasar putra dan jurus angin. Jurus angin. Jurus angin 1 fungsinya adalah untuk menyalurkan tenaga dalam, untuk menyalurkan hawa panas dari dada ke tangan. Jurus angin 1, tarik nafas melalui dada sampai kembung, jangan ditahan. Waktu ditahan jangan sampai diturunkan. Jadi waktu tarik nafas dibiarkan bebas sampai berkembang penuh. Tahan dalam posisi begini, tangan di pinggang, telapak tangan menghadap ke atas. Kemudian dorong. Buang nafas dari mulut. Jadi waktu buang nafas si hawa itu rada ditahan di diri. Oh, ini tidak ditahan di diri. Jadi agak ditahan di sini. Nah, kemudian tarik. Penuh. Buang. Sampai kejang. Untuk pertama harus kejang full. Saya perlihatkan dari pertama sampai akhir. Tarik. Tahan. Buang. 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 Intinya jurus angin 1 ada menyalurkan hawa panas dari dada ke tangan. Sewaktu menahan nafas, hawa panas itu harus ada di dada. Ketika menyalurkan nafas atau membuang nafas, hawa panas sudah pada tangan pada waktu mendorong. Misalnya kalau dua tangan mendorong, hawa panas sudah sampai pada telapak tangan yang mendorong. Kalau sebelah, misalnya kanan, begitu mendorong, hawa panas sudah sampai ke telapak tangan pada waktu mendorong. Tangan kanan. Jadi hawa panas salurkan pada tangan yang sedang mendorong. Yang lainnya istirahat. Angin 2. Angin 2 intinya sama dengan jurus angin 1. Jadi penyaluran hawa panas dari dada, tangan, dan dari tangan ke dada balik lagi. Angin 2 keseluruhan. Tarik nafas sampai penuh. Kemudian turun, buang nafas. Dari bawah, tarik seperempat perut, seperempat dada. Tahan. Kemudian buang, pelan-pelan. Sambil kejangkan tangan. Tarik nafas. Tahan. Hawa panas di dada. Salurkan lagi panas tangan sambil buang nafas ke atas. Ulangi. Tarik nafas. Tahan. Turun, buang. Tarik seperempat perut seperempat dada. Tahan. Buang.
Waktu buang nafas, kejamkan tangan. Tarik nafas. Tahan nafas, tangan kejam. Buang nafas. Untuk angin 2 sama, penyaluran dari dada ke tangan dan dari tangan ke dada. Sekarang angin 3 sama, masih tetap penyaluran dari tangan ke dada dan dari dada ke tangan. Tarik nafas, tapi sambil turun. Contoh, tarik nafas, tahan, buang nafas, tahan. Jadi untuk angin 3 ada 2 kali tahan dan 2 kali tarikan nafas. Pertama, tahan, buang, tahan. Sekali lagi, tarik nafas, tahan, buang nafas, tahan, baru tarik nafas. Sama, dada, hawa panas di dada, kemudian ke tangan. Angin 4 sama, tetap penyaluran dari dada ke tangan, hanya mungkin gerakannya berbeda. Contoh, tarik nafas, tahan, tarik, turun. Salurkan hawa panas pada tangan, dan tarik nafas, pindahkan kaki, tahan, buang, tarik nafas, tahan, buang, tarik nafas, tahan, balikan kaki, buang. Jurus angin 4 pas akhir arah sebelah kanan. Jadi kalau tadi kita menghadap ke depan, setelah selesai melakukan jurus air 4, arah kita menjadi di sebelah sana. Kita ulangi sekali lagi. Tarik nafas, tahan di dada, kumpulkan hawa panas di dada, turun, tarik nafas, tahan, tekuk, buka, buang nafas, tarik nafas, tahan, tekuk, buka, tarik nafas, tahan, tekuk, buka. Posisi kaki boleh begini nempel, boleh juga begini. Jadi posisi kaki tidak terpaku harus begini atau harus begini. Yang jelas posisi air menjadi menghadap kanan. Nah, sekarang jurus angin 5, bukan air 5, angin 5. Ya. Tarik nafas. Lihat posisi tangan. Membentuk cakar di depan muka. Ulangi. Tarik nafas. Tahan nafas di dada. Hawa panas salurkan pada dada. Tahan. Buang. Salur hawa panas. Tarik nafas. Tahan nafas, pukul. Buang. Sama. Dada. Hawa panas ada di dada. Nafas dada. Jurus angin 6 sama. Inti penyalurannya adalah dada, tangan. Setiap jurus angin semua
penyaluran itu dari dada ke tangan. Itu jurus angin semua. Nah, ini jurus angin 6. Tarik nafas sampai atas, kumpulkan hawa panas di dada, buang sampai habis. Tarik nafas, tahan nafas di dada, salurkan hawa panas pada dada, buang, salurkan pada tangan kanan. Tarik nafas, tahan, salurkan hawa panas dada, kemudian buang, salurkan panas pada tangan kiri. Tarik, tahan, salurkan hawa panas ke dada, kemudian buang, salur pada dua tangan, kembali. Jurus angin 6. Kemudian jurus angin 7. Jurus angin 7 sama, dada tangan hawa panas. Tarik nafas sampai penuh, tahan, dorong, tarik, tahan, dorong, dan tarik, tahan, dorong, tarik, buang. Nafas biasa 3 kali. Tangan tetap kejang. Tarik, tahan, dorong, buang nafas. Itu yang pertama. Nah, sekarang angin 7 yang kedua, yang B. Sama, awalnya sama, tarik nafas, tahan, dorong, tarik, tahan, dorong, tarik, tahan, dorong, 3 long jump, dorong, tarik, buang. Nafas biasa 3 kali. Tarik, langsung buang. Jadi tanpa tahan nafas. Anjing menggonggong. Angin 8. Angin 8. Di bawah, waktu angin 8 itu jadi kaki kita ditekuk. Di bawah, tekuk. Tarik nafas. Tahan. Buang. Salurkan hawa panas pada tangan kiri. Tarik. Tahan. Salur hawa panas ke dada. Kemudian salurkan pada tangan kanan saja sambil buang nafas. Tarik. Kembalikan lagi hawa panas ke dada sambil tahan nafas. Dorong. Salurkan hawa panas pada dua tangan. Kembali. Posisi terakhir begini. Posisi pertama begini, tapi posisi terakhir begini. Kemudian angin 9. Angin 9 kaki dipasang lebar. Ajegang we. Jadi lebar begini. Tarik nafas.
Lihat, tangan kita seperti memegang bola. Tahan nafas di dada, hempas panas salurkan ke dada. Buang nafas. Tarik. Tahan, buang. Tarik. Tahan. Buang. Biasa. Inti penyaluran sama. Dada, tangan. Cut. Angin 10. Posisi tangan awal di sini. Kaki agak lebar. Tarik nafas di dada. Tahan. Buang. Lihat posisi tangan. Tangan kanan lihat. Salurkan hawa panas pada tangan kiri. Ulang. Kaki lebar. Tarik nafas. Tahan. Buang. Tarik. Tahan. Salurkan hawa panas ke dada. Buang. Salur pada tangan kanan. Tarik. Tahan. Salur hawa panas dada. Buang. Biasa. Kemudian angin 11. Nah, ini yang beda angin 11. Angin 11 menggunakan nafas perut. Jadi tidak menggunakan nafas dada. Jadi angin 11 pada waktu tarik nafas perut dikembungkan. Tarik, tahan. Salurkan hawa panas di perut. Jadi bukan di dada, di perut. Sekali lagi. Angin 11 nafas menggunakan nafas perut. Tarik, kembung. Tahan. Buang nafas tetap dari mulut. Salurkan hawa panas di perut pada waktu tahan nafas. Tarik, tahan sampai 3 kali. Tarik, tahan. Tahan, buang. Tarik. Tahan. Buang. Tarik. Tahan. Buang. Tidak menutup kemungkinan apabila hawa panas sudah nyalur pada waktu satu tarikan nafas. Itu bisa langsung dilakukan jurus angin 11. Kita ulangi. Tarik. Tarik perut kembung, tahan. Waktu buang nafas perut kempes. Tarik perut kembung. Waktu tahan nafas salurkan hawa panas ke perut. Buang nafas perut kempes. Tarik perut kembung. Tahan sampai kembung. Buang nafas perut kempes. Kemudian tarik nafas. Pegang, turun, buang nafas. Tarik nafas. Tahan. Turun, buang nafas. Tarik nafas. Turun, buang nafas. Akhir gerakan. Hawa panas kembali pada perut. Jadi pada waktu turun, hawa panas salurkan pada bagian yang turun. Jadi apabila kaki kiri turun, salurkan hawa panas pada kaki kiri. Kembali, apabila kaki kanan turun, salurkan hawa panas pada kaki kanan. Begitu seterusnya. Itu jurus angin 12. Angin 12 merupakan penyaluran atau penarikan hawa dari bumi
kemudian ke seluruh tubuh. Contoh angin 12. Gerakan kita seperti katak. Waktu tarik nafas, tengah perut, setengah dada. Jadi perbedaan angin 12 dan jurus angin yang lain adalah dari nafas. Untuk angin khusus untuk angin 12, itu setengah perut, setengah dada. Setengah perut, setengah dada. Tarik nafas. Naikkan badan ke atas. Tahan. Pejang. Pejamkan seluruh tubuh. Tarik nafas. Tahan. Pejang. Tarik nafas. Setengah perut, setengah dada. Tahan. Pejang. Tarik. Tarik nafas. Tahan. Kemudian buang. Jurus angin 12, setelah melakukan jurus angin 12, kita tidak boleh melakukan jurus nafas selama lebih dari 2 jam. Setelah 2 jam atau lebih. Untuk menjaga kondisi tubuh, untuk menjaga bagian dalam tubuh agar tidak terluka. Sebab jurus angin 12 itu dapat menyedot tenaga dari bumi. Jadi angin 12 itu harus dilakukan di atas tanah, tidak boleh di atas ubin. Sebab tidak akan ada gunanya. Oh, jadi kan itu nanti? Oh, jadi dengan saluran. Sikap awal jurus dasar putra. Jurus pertama, gerak pertama. Akhir. Coba. Cok. Udah. Udah. Oh, udah. Udah. Tadi jurus dasar 1, jurus dasar untuk putra. Fungsi adapun fungsinya, pertama, lihat telapak kaki. Kaki pertama harus belakang 1, ke depan 1. Jadi kaki itu dilempar. Maaf, yang sah. Kaki itu dilempar ke pinggir 45 derajat. Ini fungsinya menangkis. Sembunyikan badan. Badan sembunyikan. Berat badan 3/4 di kaki kiri. Ulangi. Ini untuk menangkis pukulan tangan. Yang menangkis otot. Jangan sampai tulang. Salah kok menangkis tulang, itu salah benar. Yang menangkis otot. Ini. Gerakan seperti orang kaget. Bagaimana orang kaget? Itu gerakan pertama. Fungsinya menangkis. Setelah menangkis Anda tendang. Tendang. Sasaran ulu hati atau perut atau kemaluan, terserah. Yang jelas ujung kaki yang nyampe yang kena. Tangkis. Ini ujung kaki yang nyampe. Ulangi. Tangkisan, kemudian tendang. Harus bersamaan, hampir bersamaan. Begitu tangkis langsung tendang itu hampir bersamaan. Setelah menendang, Anda tangkis belakang. Jadi begini. Tangkis, pukul, tendang, belakang. Ini fungsinya menghindar dan menangkis. Jadi apabila tidak terhindari, tangkis. Lihat posisi tangan. Tangkis. Ini tarik, ini ke sini. Pukul. Ulangi. Dari depan, dari orang kaget. Lihat.
posisi kaki nempel. Ini menggedor ulu hati. Kemudian tangkis. Ya. Ulangi. Tangkis. Lihat tangkisan. Jadi sebaiknya tangkis dulu baru kaki. Kemudian tendang. Tendang ditampar. Turun. Tangkis lagi. Kemudian tangkis. Tangkis. Besaran dagu. Tangkis. Tangkis lagi. Dari arah depan. Tangkis. Tangkis. Nah, apabila sulit maju dulu aja. Cak, balik, lihat lawan, tendang. Tok, terus arah sana. Kemudian cakar, tendang, kehalangan kuyut. Dari tadi dari arah sana. Cakar, tendang, dorong. Nah, jangan sampai dilempar. Pas begini jangan sampai dilempar. Jangan. Jadi mesti pelan. Mesti terlihat gerakan. Tangkis, tangkis. Sana. Cakar, tendang, dorong. Cakar, set, lihat. Tendang, pukul, turun. Tangkis, tangkis, habis. Kalau menghadap sana berarti ini habisnya. Dasar-dasar pukulan tendangan di Hikmatul Iman. Kunci 1, bahu tidak boleh bergerak. Yang bergerak hanya tangan duluan. Bahu adalah pendorong, bukan penggerak. Bahu bukan pengantar, tapi pendorong. Jadi sewaktu kita pukul, tangan dulu yang bergerak, baru bahu. Nah, ini sebagai pendorong, bukan sebagai penghantar. Jadi jangan sampai begini. Itu salah. Makanya kecepatan itu jadi berkurang. Kecepatan dan kekuatan itu jadi berkurang. Tapi kalau begini enak. Jadi itu bergerak dulu. Tangan itu bergerak dulu. Enak jadi. Jangan sampai seperti koboi. Jangan, salah. Sama tendangan juga. Tendangan itu bahu tidak boleh bergerak dulu. Tendangan lurus, bahu tidak boleh bergerak dulu. Tendangan miring sama, bahu tidak boleh bergerak dulu. Jadi harus kaki dulu, baru bahu. Jangan sampai bahu bergerak. Untuk tendangan-tendangan lain juga sama. Maaf, ada binatang. Jadi bahu tidak boleh sama. Waktu menangkis juga tidak boleh. Bahu tidak boleh bergerak, tapi tangan dulu yang bergerak. Jadi agak cepat. Tangan dulu yang bergerak. Jangan dulu bahu. Nih, kunci. Jangan sampai ini bergerak. Untuk tendangan-tendangan lain seperti tendangan loncat. Tendangan loncat. Ancang-ancang cuma 1 langkah. Waktu turunnya juga enak. Ancang-ancang cuma 1 langkah. Tidak boleh lebih. 1 langkah. Jadi enak. Waktu mendaratnya juga enak. Kiri sama. 1 langkah. Untuk tendangan lempar, kita langkahnya 1 langkah. Contoh. 1 langkah. Kiri juga sama. 1 langkah. Untuk tendangan-tendangan lain sama 1 langkah. Seperti ini. 1 langkah. Ulangi. Ya. Tendangan ganda.
satu langkah. Jadi enak. Tendangan selanjutnya sama, satu langkah seperti ini. Satu langkah, satu langkah. Cut. Jurus sepepet, ada 10 jurus sepepet. Pertama jurus pepet 1. Begitu lawan mukul kita ambil, kemudian kita totok pas bagian ini. Jadi lekukan antara dada dengan bahu. Di sana ada lekukan. Totok pas bagian ini. Sok. Dalam gerak pelan. Sok, ambil pergelangan, putar. Lihat kaki tidak berubah, kaki tetap tarik ke bawah. Ini totok, set. Terus di handap mah pada dinaunkan terserah. Jadi setelah di bawah mau diapakan terserah, mau dijejak, mau terserah. Kumadinya selanjutnya terserah Anda. Tok, pukul. No. Jadi ini tidak berubah, kaki itu tidak berubah. Nih, tok. Ini nih, pergelangan ingat. Coba pergelangan. sebelah, tuker posisi. Nah. Lihat, dalam gerak pelan. Nih, jadi pas lengkuk ini dengan ini. Ini putar, tarik ke bawah. Gitu. Jadi lawan tuh bakalan kesakitan di situ. Meskipun lawan gede, tapi kalau misal lakukan antara ini dengan bahu itu tidak ada otot. Kita tinggal totok, tinggal arahkan asal pas. Yang penting pas. Sekarang jurus kepepet 2. Sama, tetap sama, ini tidak berubah. Tarik ke bawah, nih. Leher. Bentar, di close up. Leher. Ini tarik ke bawah, ini juga tarik ke bawah. Set, belum. Begitu di bawah terserah mau diapakan, sama seperti jurus PP1. Tetap dalam gerak cepat. Cut. Jurus PP3. Dalam gerak lambat. Lihat. Ulang. Dalam gerak lambat. Sasaran tulang rusuk. Usahakan sampai berbunyi krak. Usahakan sampai krak. Jadi jangan sampai hanya boom. Namanya juga jurus kepepet. Yang namanya rusuk itu tidak terlindungi otot. Di sini tuh rata-rata tulang. Arahkan tepat pada bagian rusuk. Sok, cepat. Tuh. Jadi kaki itu tidak bergerak. Apabila ada yang mengajarkan begini, seret, itu bakalan telat. Pahlawan mukul secara cepat, sok pukul cepat mungkin. Tepis, ini fungsinya nepis. Jadi tidak mengadu tenaga, tapi menepis. Pas rusuk. Terang jurus tangan kupat, jurus pedang gerak lambat. Tendangan lurus. Jadi begitu kalau lawan mukul, sok pukul. Jadi langsung sambut. Jadi nggak perlu ditangkis, sambut aja langsung, pukul. Langsung sambut, terserah. Mau ini, terserah. Ya, cut. Jurus kepepet 5. Jadi apabila lawan nendang, kita blok, langsung blok. Jadi lihat bahunya. Biasanya kalau lawan menendang, bahunya bergerak duluan. Perhatikan bahu. Biasanya orang kalau menendang bahunya bergerak duluan. Makanya kita itu tidak boleh bahu bergerak duluan. Sok, mulai. Tok, langsung tendang lagi. Das. Mau kesini boleh, atau mau kesini boleh. Kemana? Ulangi, 4. Tok, kesini boleh, atau selat ini kesini boleh. Terserah. Lihat bahunya. Ingat, apabila menghadapi lawan jangan sekali-sekali lihat mata, lihat badan. Yang menyerang itu bukan mata tapi badan. Tuh, jurus kepepet 6. Jurus kepepet 6 apabila lawan menendang lurus, menendang muka. Apabila lawan mau menendang muka, kita ambil bawah. Contoh, secara lambat. Itulah. Bawah. Terus, cari ini. Tuh. Dalam gerak cepat.
bawah, ambil bawah. Yang ragu-ragu menjatuhkan diri. Yang ragu-ragu menjatuhkan diri. Itu jurus pepet 6. Jurus pepet 7. Apabila lawan menyerang secara ganda, kaki dan tangan sekaligus. Seperti ini contohnya dalam gerak lambat. Tarik, ini masuk. Leher, jurus pepet 7 itu kejam. Tarik leher. Kalau perlu patahkan leher. Yang gerak cepat. Nih. Ambil lehernya. Tarik sini sekaligus. Trak. Sampai patah. Itu kalau misalnya Anda pembunuh kejam. Tapi sebaiknya jangan. Asal lengap.